Ya, hari ini kita mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala dan makan-makan benar akan segera dimulai. Ya. Pandangan Mas gimana tentang kegiatan ini, Mas? Kegiatan apa, Man? Kegiatan makan-makan. Ya, Super gimana sih sekali. ya? Super sekali. Satu kata untuk ini hari ini. Mantap sudah. Terima kasih. Mas Ya, Adi. semoga ini menjadi berkah karena kita Ya. makannya bareng-bareng sekelas. Berkah, amin. Ngomong-ngomong uangnya dari mana ini? Ya, ini mungkin berkat kerja keras, ada Ya, yang kerja terima keras kasih. lah. Saya tidak kerja. Mas Zakaria gimana perasaannya makan hari ini? Enak, Enak. sangat enak. Manis ya, manis ya. Ya, jos. Mas Rudi, gimana? Kalau kok merah sekali Mas, itu campur apa Mas? Campur batu bata tadi. Ya, yang penting jangan campur hati ya Mas. Ya, ini Dan saya kepedesan guys. sama gitaris kita. Ternyata sambelnya sangat banyak. Oh, ya. Ya. Tapi ini mantap ya. Tapi pedasnya enggak seperti omongan tetangga yang pedas. Enggak. Masih pedas omongan tetangga atau Iya. omongan mancan gitu ya. Ya, terima kasih. Selamat melanjutkan. Ya, kita sedang bersama Mbak siapa ini? Hai, Sintanisti. Bodoh amat ah. Sinta Nisti. Penyanyi dari mana kan? Dari Banaran. Oh, Banaran. Iya. Banaran itu gak masuk peta dunia. Maaf Masuk sekali. itu. Iya, enggak masuk. Perasaannya gimana makan-makan siang? Seneng banget lah ya. Ini pas lagi lapar gitu. Iya, enak ya? Enak. Enak, Tapi gratis susah kok, enak. gigitnya. Susah gimana? Oh, susah makannya. oh masih balita belum punya gigi ya? Iya, ini besar banget. Oh, besar. Ya, Dadah. itu habis enggak segitu? Oh, habis. Dua pun habis. Rasanya gimana? Rasanya itu enak pedes. Oh, enak. Masih Ya. Ya, sekian itu wawancara dari ya beberapa kelas dari 12+1. Ya, semoga bermanfaat dan bisa menyambung hidup. Mereka semua komentar sangat baik, enak karena ya gratis ya, enak. Saya akan mencoba sendiri di sini. Ya. Manis sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, kartunya sih. Saya nggak bisa kalau nggak pakai kartu Mas. Maklum blasteran. Bismillahirrahmanirrahim. Itu isinya apa, Bang? Isinya, Bang? Sabe ini isinya. Lihat. Jadi kalian jangan nonton tengah malam ya, karena maaf sekali. Ngantuk. Ya, ini belinya di Singomerto. Yang nggak tahu Singomerto, ya jangan berisik kamu, diam lu. Ya, sekian dari saya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis. Saya hitung sampai 5. Subscribe. 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe. Sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Selamat makan siang, pagi, siang, atau malam. Terima kasih. See you.